Wah, di kalah den. Iyalah, yo lu. Weh, weh, weh. Cako masih nyasak jo ha, maleko jadinyo ha, aku kumuah ha. Jadi main barak tarangan. Game ka game jo lah saharian main game tu. Lah samo dah cako pangah awak ko, main ka mete jo. Yo dah ka bali rokok, pitih kurang ah. Tahun sati mah. Dan. Wih. Mana? Eh, rumpa si tinggal ni lah. Kamai sati ko ni. Ni sati. Eh, kama lah nyo, wah. Hilang ni. Ah, tu nyo ah. Rambah. Woi! Lah cako je baru, bukan ngajian saya. Pas urang main. Di ma utang, panik dah mancari ah. Ti kurang ah. Kamanyo ni? Heh, tupai kayang. Ma urang. Eh, kama si Sati ko, bah? Si Boyon tu. Mencintaimu. Bayang gitar tu. Suaro dia lapas. Tenang, leh. Kangkuang. Hari ni mancaliak iduik sanang. Si Sati tu nah, panik dia mancari, hilang-hilang tu nah. Mangano? Utang. Kutang? Utang. Hah? Kukang? Utang. Oh, utang. Utang tu bayia, ko indak, jan lari. Tu iyo tu. Utang ka den, bah. Oh, iyolah.